Hmm? Jadi ini kita lagi di rest area, cuman kita mau jajan bingung gimana ini bacanya guys, dan kira-kira menunya apa? Kita mau cariannya bakso, tapi Alhamdulillah. kita Alhamdulillah. kita cari bakso. Orang yang jual gak ngerti. What bakso? Gitu, no no. Alhamdulillah. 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 <laughs> gak ngerti deh. Ya Allah. Tuh. sẽ subscribe cho kênh Ghiền sekarang sudah di hari Senin di hari Senin tanggal 10 ya jam 11.46 aku sudah berada di lobby aku sudah berada di lobby dan ini hari terakhir kita berada di Mekah kita akan melanjutkan perjalanan ke Madinah dan sebentar lagi waktunya kita check out kita lagi nungguin. Nunggu ngomongan yang lain. <coughs> Alhamdulillah. Sepagi tadi dari pagi sampai siang ini tadi sebelum turun aku memang habiskan waktu untuk tidur aja biar enakan nanti waktu perjalanan ke Madinah. Suaranya udah sedikit bisa kembali kemarin nggak bisa ngomong karena kalau ngomong pasti batuk kalau ngomong tenggorokannya pasti sakit semoga nanti di Madinah kita bisa menjalani aktivitas dengan maksimal dengan baik ya dan bisa belajar belajar juga meskipun hanya belanja beberapa mungkin ya karena badan capek banget nggak mau repot bawa-bawanya jadi mungkin nanti mungkin nanti enggak tahu deh nanti bisa belanja di sini belum sempat belanja apa-apa karena uh, di saat ada waktu luang aku memilih untuk tidur pada waktu luangnya enggak banyak waktu luangnya tuh enggak banyak cuman berapa jam gitu tapi ya alhamdulillah artinya artinya di sini kita bisa maksimal menggunakan waktu kita benar-benar untuk yang uh, semestinya itu karena memang di sini kita mau ibadah ya, sampai enggak sempat belanja kemarin aja cuma nyariin nyariin parfum titipan adikku aja. Selepas dari tawaf wada itu ternyata uh, nama toko rasasinya itu uh, dikasih orang dikasih tahu orang tuh ada di uh, apa clock tower ada di clock tower setelah tanya-tanya ternyata ada di dalam ternyata bukan hanya di lantai satu tapi di lantai dua atau lantai tiga aku nggak tahu kemarin terus ya sudah pokoknya kata orang disuruh naik kita naik disuruh orang kayak gini naik kita naik muter tapi badan udah nggak kuat jadi nggak ketemu kebetulan juga dikasih key mapnya tapi pakai datanya udah habis setelah itu selain itu uh, Pak Riko yang ketinggalan di kamar hotel jadinya ya kita ya udah mengandalkan itu muter-muter uh, aja di mall itu di clock tower tapi tetap nggak ketemu jadi dong terus mau beli souvenir uh, gelang atau cincin di toko jewelry gitu juga nggak sempet juga aku nggak eh, nggak apa-apa gak nyesel nggak apa-apa nggak nyesel pokoknya aku. karena tujuan utama kita bukan itu tujuan utama kita bukan itu tak apa apa terus pada pulang sekarang kita mau <coughs> menunggu waktu oh, suruh makan dulu oh lah. oh ya udah kita balik lagi ke atas untuk makan guys kita udah nunggu di lobby ini udah sampai di lobi tapi kita disuruh makan dulu ya udah yuk baru setelah makan nanti kita akan berangkat bertolak ke Madinah Selasa 10 Oktober 2023 Siang hari setelah sholat duhur dan makan siang kami meninggalkan Mekah Sedih rasanya saat hati ini berbisik Ya Allah, aku pamit pulang dulu Air mata tidak tertahan mengalir di saat hati ini rasanya sakit banget Seperti hendak berpisah Pandanganku tak lepas dari tower zam-zam di mana aku bisa menatap lekat Masjidil Haram sampai jauh. Saat hendak meninggalkan Mekah ini, tangisku benar-benar pecah. Ini gambaran yang aku rasakan saat berangkat dari hotel menuju Madinah. Sebelum kembali ke tanah air, kita akan sowan dulu ke kediaman Rasulullah shallallahu 'alaihi wasallam. Setidaknya, ini sedikit menghibur hatiku yang sedih meninggalkan Masjidil Haram. Perjalanan ke Madinah ini cukup jauh. Sambil kita menikmati suasana alam yang kita lintasi ini, yuk kita sama-sama merenungi perjalanan hijrah Nabi Muhammad SAW Alaihi Wasallam dari Mekah ke Madinah. Peristiwa bersejarah turunnya perintah hijrah untuk Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam diturunkan dengan Quran surat Al Isra ayat 80. Alhamdulillahirobbilalamin. Bismillahirrahmanirrahim. Dan katakanlah wahai Muhammad, ya Tuhanku masukkanlah aku ke tempat masuk yang benar dan keluarkan pula aku ke tempat keluar yang benar dan berikanlah kepadaku dari sisimu kekuasaan yang dapat menolongku dengan melihat medan alam kanan kiri yang kita lintasi ini kita bisa membayangkan perjalanan hijrah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tidak semudah kita melakukan safar dari Mekah ke Madinah ini dengan menaiki kendaraan ber AC kita bisa tidur dengan suhu yang adem Perjalanan bisa ditempuh hanya dalam waktu kurang lebih 8 jam Pun kita masih dengan banyak mengeluh capek dan lain-lain Terbayang betapa beratnya perjalanan Rasulullah Alaihi Wasallam Dengan berjalan kaki, melintasi gurun, padang pasir, gunung batu Berhari-hari di tengah malam yang gelap Dan siang hari di bawah terik matahari yang menyengat Udaranya pun pasti amat panas Perjuangan Rasulullah tidak cukup hanya sampai di situ saja, karena Rasulullah juga terancam keselamatannya dari kaum kafir Quraisy yang memerangi dakwah Nabi. Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam harus dikejar-kejar, bersembunyi agar selamat dari kejaran kaum Quraisy. Bukan seperti kita yang healing jalan-jalan, backpacker bisa menikmati alam yang kita singgahi, melainkan Rasulullah harus berjuang agar tiba di Madinah dengan selamat bersama dengan sahabat yang menyertainya. Demi keselamatan Nabi Muhammad SAW wasallam dan sahabatnya, beliau dan Abu Bakar radhiyallahu an pergi ke Madinah melalui arah selatan, rute ke Yaman dan meninggalkan Ali bin Abi Thalib untuk menggantikan Rasulullah di tempat tidurnya demi mengelabui kaum kafir Quraisy. Di Jabal Sur, Rasulullah sempat bersembunyi selama beberapa malam. Hampir ketahuan oleh musuh, Allah menurunkan pertolongannya melalui laba-laba agar membuat sarang pada lubang tempat masuk gua dan burung dara yang membuat sarangnya sehingga musuh berpikir mustahil Rasulullah berada di dalam gua itu. Setelah nyaris tertangkap jeratan musuh, mereka kemudian berputar ke arah utara dengan rute Hudaybiyah. Dua sahabat yang dicintai oleh Allah ini melanjutkan rencana perjalanannya ke Yasrib dengan melewati gunung dan lembah mereka melewati Jumum, Khulas, Ghadir Khan, Al-Akhod, Yatamah hingga sampai ke Kuba Selama bermalam di Gua Sur, Rasulullah menugaskan Abdullah bin Abu Bakar mendatangi gua setiap malam Untuk menyampaikan berita tentang rencana dan kegiatan kaum kafir Quraisy. Ia datang saat malam dan ia harus kembali tiba ke Mekah sebelum fajar Agar seolah-olah ia selalu berada di Mekah Bayangkan hanya dalam waktu satu malam, Abdullah bin Abu Bakar harus menjadi pembawa kabar untuk Nabi dengan melintasi medan gurun yang tandus, padang pasir, gunung batu, seperti ini, seperti yang teman-teman lihat di kanan kiri yang kita lewati ini. Setelah menempuh perjalanan tujuh hari, Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam dan Abu Bakar sampai di Kuba. Sebuah desa yang terletak 2 mil di selatan Madinah. Dan besok kita akan berziarah mengunjungi masjid pertama yang dibangun oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini. Dan setelah beberapa lama Rasulullah akhirnya menetap di Madinah, kemudian Rasulullah mengizinkan istri dan putri-putrinya menyusul hijrah ke Madinah di bawah kawalan Abdullah bin Abu Bakar radhiyallahu dan tidak terasa, beberapa jam perjalanan ini sudah kita tempuh, guys. Dan kini, hari ternyata sudah menjelang sore. Kita akan mengambil waktu untuk istirahat sejenak di rest area di depan sini, dan sudah sedikit terlihat di sana. Ada masjid, ada mall, ada tempat jajan juga. Untuk kita istirahat sambil jajan-jajan. Yuk, kita mau jajan apa? Kita turun dulu yang penting dari bis ini. Biarkan bis ini parkir dulu.

kita mau coba masuk di sini ada apa? Eh, sana makan makan apa tapi? Kita bisa nggak? And what price guys? What price? <laughs> what price you can see fusion crab ini real ya guys berapa sih ini berapa sih kita 12 real chicken singer oh. 12 real kita mau beli apa nih kita mau pindah yang di luar aja yang di sana nanti di situ nggak ada makanannya nggak cocok ya ya nggak tahu ke pokoknya itu. Kita lagi batu guys. Gorengan gorengan. Kita itu... mau cari yang berkuah-kuah panas. Tapi kega ada di sini ya nasi biryani terus tortilla. Gitu akhirnya paling penasaran dengan yang di depan sana guys. <laughs> Kalau yang di sana tadi. Ha, yang bagus loh. Oke, okay, chicken. Tujuh belas real. Cake itu. Cake ya? Cake. Cake ya? Bakery. Oh, crunchy coklat. Pistachio chair. Oh, ini yang jer aja nih mas? Lotus <coughs> brownie, hmm. pistachio, crunchy. Hmm. Coffee. Ini English cake, crunchy coklat chair. Donat? Ah, donat. Oh, oh. oke. Okay. This one. Apa mas? Crunchy coklat atau apa mas? Aiko, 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 aiko. Nana, nana. Pistachio cake. Oh, barcode. Mas scan barcode. Menunya scan barcode. Oh, atau cold. Gimana? Kopi hot. Kafe latte. Kopi latte. Cappuccino, mocha. Cappuccino, mocha. Mocha latte, latte. Americano. Oh, americano. Oh, Turki, oh, Almond nggak ada almond. Arabian. Original. Oke, okay, berarti uh, coffee latte ya, ah, pakai susu itu? Iya yeah. Ya, yeah, coffee latte Small, medium, big? Ya, yeah, big one Big, big one, ya yeah. okay. With sugar or without sugar? Less sugar Less sugar, sugar. Ya yeah. Only one coffee ya? Yeah? Yes One coffee and one pistachio cake yeah. 37.5 wine five. manis enak segar bisa menghangatkan tenggorokan. kita cobain pistachio cake-nya ya yeah. hehehe yeah. terbenam. Oh, Dan